Nyob zoo na, ntawm no kuv peb tuaj sim no na, peb tuaj coob leej heev na, tiam sis qab qhob noom tau tuaj heev tuaj noj ntawm ub si ntawm no. Peb tus kwv. Hej, nyob zoo os. Koj tuaj dab tsi ntawm no na? Koj tuaj noj thaj los yog koj tuaj dab tsi ntawm no? Noj thaj los? Nej tuaj dab tsi ntawm no na? Tuaj si los? Ntawm no muaj dab tsi rau qhov twg thiab zoo nkauj mas? Tsis paub thiab. Koj puas muaj hluas nkauj li tuaj nrog koj tuaj? Tsis muaj li. Ces cas tsis muaj mas? Tus no, tus phooj ywg no txaj txaj muag, tus phooj ywg tsis kam nrog hais lus ntau li na, thov txim sawv daws na. Mas zoo nkauj no na. Peb pab nyob tau pem no xwb na. Tus na, tus tej no zoo nkauj heev na. Ntxiv no saud na, qhov no yog mus no saud lawm. Nej sawv daws yog nej tsis tau pom no, thov sawv daws tuaj nrog kuv tuaj ncig saib ib zaug. Tus leej twg xav pom thiab leej twg xav paub no, tuaj ua nuv kuv tau, ib yam li ua nuv kuv tau ib yam muaj sij hawm kuv, leej twg tuaj nrog ntawm kuv, kuv mam li coj nej sawv daws tuaj saib tus dej no na, kuj zoo nkauj heev thiab na. Mus no saud na. Kuj heev heev li. Mus li cas li no yom? Li no na. Mus li no na. Zoo nkauj heev li. Tus dej mus no saud na. Nws kuj zoo nkauj heev na. Dej mus rau hauv lub qhov no lawm. Dej mus rau lub qhov ntawd tshwm los rau tom no lawm na. Nws kuj zoo nkauj heev. Nkauj hluas los kuj ntxub thiab, zoo nkauj heev tiag tiag, leej twg tsis tau pom dua no, thov tsoom phooj ywg sawv daws tuaj saib. Ib yam li kuv ces niaj hnub mus ncig rau roob xwb, tiam sis ib yam li uas tsis tau khoom ntau thiab muaj sij hawm tuaj qab qeeb zaum xwb na. Ua tsaug rau phooj ywg nej sawv daws txhua leej txhua tus nrog pab kuv saib ntawm tus dej no. Ntawm nrad yog txoj kev tuaj na, txoj kev nrad tuaj rau uas Npab Yees tuaj na. Yog li lawv hais tuaj Npab Yees tuaj mas kuj tuaj txog ntawm tus dej no mas kuj muaj li ntawm 38 kilomev, 38 kilomev na. Nplooj tias ntxub xiab, zoo nkauj heev li. Ua na, cov phooj ywg nram hauv na. Li cas thiaj laib yom, ntxhab kawg li, ntxhab heev li yom. Li no na. Hais, nej sawv daws na, kom hluas nkauj los nrog nej noj si mas yom. Hluas nkauj no na. Hais, nyob zoo os. Nyob zoo na, nyob zoo rau nej leej na. Hais, koj hais dab tsi li koj na? Koj puas kam qhia koj lub npe rau kuv thiab qhia rau cov phooj ywg sawv daws paub na? Hais, li cas na? Qhia koj lub npe rau kuv thiab qhia cov phooj ywg puas tau los? Ua cas na? Tsis muaj npe li. Zoo nkauj, thov qhia lub npe rau kuv puas tau na? Kuv hais tias zoo nkauj li, puas kam qhia nej lub npe rau peb puas tau? Kuv tsis paub na. Hais, nyob zoo os. Ua cas tsis hais lus na? Tsis hais peb lus li. Na, lawv noj heev li heev, lawv tsis tog hluas nkauj li na.